Basi bono mwanchi omategere nawe go murigeri bwa Kisii Global Radio ritkuria rero nigo turasensemo ya matongo omariba ase tore no muremi oyomo oyo gochigotorokia gosego totebia mange ase ako agosimeka matoke tiganga tumanye ereningo naende atotebinga amatoka aya nakia chagete gosimeka gose inche korokwa masi ontita karibu sana. Asa marieta hankoro kumikaeli omete machuka no muremi ndi bwa matoke matoka aya ngana chachagete gosimeka omwaka bwa rufeye magana kianda na 98 1998 korweli nanya kunyatiga ningenderete kunyasimeka naende boigo na bagotokonya mono mete bagotebanga amatoke mara nyinge gose mara hange ngo chare labda tugara gose gasi nyinge gose kwanyora abande gatagete omugondo monene ngikiagere tuga ukachoranga na matoka yango yasimekore. Okay, amatoke na atwara egasi nyinge aramanyana na bagwakana matoke no twara asake iga so kusimeke bitenga bitano ekero twita matoke kurwa na bokonyora nganko irani ari chibeso tumegeto na boigo abana ngonyora bari naende na bokoni chibeso gwakore ibintu binde bingao bono ekero tukurigeria matoke gando chingana mange nendara amanene sana mvara yatikie yo tumegete osimegete ninsimegete keganda ekoro chikere kage tarakina na boigo ninsimegeta matoka akurugu Kisii culture Kisii culture ya igatari koyekwa iga gotobigwa naende gitokeria kerori atobire nabo rikoirenga kintambe sana ritari gosareka yaani gochago gosareka ria kurira matuko nore na kerori tobete na ori gukora matuko nona na 5 yamanye gocha kwanza gosareka amatoka yo otumegete nje ya tissue culture nare ande ga igatorarore naro aya matambe naro amatoka kurugu Kisii culture tanje tiko tambia mona sengenja umirito batobu bonge na kegera tatambete nyendiri ekenga kibe yero itoke elimo na batogo tukorwa toni elifu na 200 ritoke elimo tatiga bugango iga ebe injaji teka kwa matoka kabucha birenga nkere county ya bwata nkwa gachare factory kairikara je bari magasimeka matoka mange lakini factory rite chiti kawa bone go tubwata matoka mange igo bona ke kogera matoke squeeze be itelingi ya kogera go ara mange mono kiro murimi gabwate gedongere gwa kwana maigari nga amatoke naro simegete tissue culture ono muntu nare gari otomete tissue culture ninkini mwerese ngo asobwenge. Okay, tissue culture ritoke riga ne ritoke rire grafted indiri buna riria bagusikare bagasimekire matoka ya igekera tokunyarenta igotokorenta impande enge sana tokugora kurwari etisi impande yemo konerwe 120 gose 100 kwa mayegoja gwasimeka nkonyorore njire ndire na marwire mbali na ine matoka atari kurwara marwire mange tatigarende squeeze rende buna analire seita embe ogetenere gochanya kaiga aba bunango sariara magoma lakini baadaye na bona ndoro bokonyara iranire no abere nomo iga matoka ya ekero kwa igoro kurwari account ni gocha gwasimeka surugari treated. Okay, igari treated kurwari account igogo cha kwale mengoro futi 2 obogare na futi 2 gochinze kwali yo bwoyo bwe ng'ombe marabari kwa rusetinse kwa burukani kwa irani makenze na yanda mamuamu kwa tumia gutubera ritoke kero gutuba gwa ikio muico igoro gutigore species nini ari no na kero muguko gweta igunya kosa ime ubu no botobu agosanga no bwo buri buri ime na bakonya ritoke riri gokora buya tepi ndenere gwa kwana eri ya utatiga tissue culture. Okay, amatoke nara kuru kweke ganda ntu abande tu igori tukanyanyora abaiburi banyabwate ntu anya kunyasiri paka bono igara kiri toko igwanga generation ya matoke ya iga ya ruete boganda mbusure ya ruete boganda mono nara ma abuchete ga seito egento gekogera abuchete ekera yekiruga gwansa igo tunyanje taso kuyeka no gotobeka na batogotobeka lakini ekero to gotobeka ta gwansa ikere tissue culture tissue culture ya gwansa mono neke gande kero kiyegete na kero kyo itoke ndiyo liko geikera kera tige keganda ngo yekukere ekeganda ngo yekukere
Okay, ndanya kumanya ng'ekiganda ekiganda ekero ase okoiyeka kera nkora ng'a ekiganda na matoka ya matambo ekiganda na ekeiga bono getaraba kere moina origere nari ekiganda okay bono alafu nkigekogera gwachorete gusimeka ebiganda na yande gwetera tissue culture tucheti gusimeka ari ekienyeji ari ekigusi. Okay, none ekiganda inche ngonyamara buna ye kienyeji gekora nona ibero tunganyanyora bono buna nkinete ngakina naronya narite okay obwansu bwaya nimbo manyete ekara nkorio nkoigu buya bono tinta getinya siri gekogera nkoiyeka tore twari na abana ego tutagete na batogotobeka naindaba matobu renda twanywira na nature igale multi purpose na bokoiyeka na bokoineka na kiagerte nganyachora kero kende no nyare gukwanira oboremi bwe kemeri kia matoke ase county ya Kisii tumaite ng'a bagotanga kargo ikire gusi ne ense ya matoke kwanira ngengane. Okay, oboremi bwa matoke na bwa bekire abarimi abange bagendereire buna bono njenga kinkinete abaibori bane na matoke bakaonire bandwire school. Okay, amatoka ayo asande naro twari go substitute buna bono tokori bokimari yoka na bokoinga kwanyore gento getega kwara change akaro kwara siro no bokima na bokoyeke ritoke kwari okay ritoke na bokoririre rineke obo okay amatoka ayo ngoriti usiare njara buna bono bora nyoinga kyota bwati bitu mapi lakini matoke nari mugundu siri na bogo survive igono na mayala senginje gakorenta chibesa akaro kwanyaoniri na indi ni ndagera okorosi kwali aya asante sana na boigo onkobori ng'a county ya Kisii njatagete korosi factory ya matoke kero kende mwamanyire ng'e factory ya rekera nkora abantu nabange barosetia basimegeta matoke. Okay, igo twabete encourage tusimeka matoke factory nkorosi gwere abarimi abange sana bagasimeka matoke lakini tugaja tugatara tukaro kigwaga agantu gete karosi gwaga keiga tugataiga bono na inde ngocha kugare igwere mpaka bono igantorara gose county ya ite step ende yo konya abarimi nja igete mpaka tugatebi gwanga to ngwaga ja tori mpaka buying centers cia matoke tuga propose buying centers to gukobeka toga decide buying centers isto gukobeka chi buying isto gukwaga chi buying center bono korwerio amangana ya gachiagasira ntuanya ko manyanga ki county ya korete teri go torangir buna abarimi ataberesa ng'enki korete factory yetaraba na buying centers ichi twargo cha kwaga cheru ng'aichi achiete bono na bere igo nabo abarimi totigarite gesuntaime bono maega muramanya gose factory ya beire na abarimi abange bago banyare gokoba bagusimeka matoke ng'emo goche mwanyore echiro igero bokongu sana echiro konyora buna bono togotumeka brokers yabaiga nabo bagotokonya gekogera ntu atagete ko rienjera yoko barusio lakini twanyore bono ng'abara abantu bamana mono ese tore ase ng'enje ndi twabarusetie oranga ntubwate stokoira matoke brokers yaba bagocha batuguria matoke baoneria abantu bari bakoira Nairobi igo rende na bakokutogoriri itoke gose siringi 300 ritoke rinene sana era korire gorioni 600 gose 700 nuri okoira Nairobi achikoni chirakogoyon lakini rende ko naende kebete party toikere to muntu Nairobi direct na bagotoe besengia na bakonya gutogori siringi 500 600 gose 700 lakini utaramonyora goikotumie brokers manya kumoikera na kero kende nkorarande ng'a chigari nchire chigwete sana chigozunguka chikoimukia matoka aya. Okay, chigari chiria kero chigocha okonyore batumigete brokers broker ekogora matoka isana omanya gwakire gari iri simi yacha kuya matoka nemesi Okay, kero kende mechando kyogwetera ase obusimeki bwa ekemeri keritoke. Okay, emechando buna bogonere seita aso obusimeki obwe ekemeri keritoke igere mienge mono buna nagotebia ntubwati chire stokoira matoka aya tore shuanga ritoke riane rigokonga igonkorira paka ase getempi mechi kiro
ira tirioke orokinga mbesa gitenkoegwa igo nkoni ritoke na maiso maybe kwanyora ng'a mono ncho muri minje nguriana nigo mono lakini ngonye ndithoko ni matoka ya gwetera chikiro kanga okonyora ng'a nkonyora turi faitere nene mono igo ntobwata boko ngwe chiro okay egento kende gia kabere ntobwata boko ngwe chipara na bokonyora ntobwata abantu batagete gocha kuiya matoke koruse itoga lakini para te yo bagweta kwanyora matoka manga atobeire mugondo una bono maega matoke na atobere migondo sana paka tuka agatoba buria kagundo gogundo konyene okoba ense moye magana yichipara igo ngonye ndia serikali yanje torosa chipara serikali yanje torosa factory na bobo kongu bwari gocha koera na utatiga negento kende kiangasi ndire nara matoke tatagiti kiangasi buna bono mbure genderete gotuga matoka na ria gogete onye ndiri yanyarekana serikali atoe gento tokuruka mache yani kero murimi anyora mache bwoye na bogotumeka mache aya iga asokunyunyisia matoka aya egere ririe kiangasi matoka na genderete kwama igo kere kiangasi ya chirengo chandika tore boy ge kere mbule nyinge gotungu chandika tore kora para nchiyo okay amatoka na aba mugundo chiro teyo gocha kunyaira egera ko fightengia karakende bagoteba ng'a chinkondu chia matoke ngoche chiri chiaba exported okay kio bune kibono ntoramanya una bono technical advice ne korwa mangana county system achaka njendo jo remi bole ira ne itense una bono nje na chagete mangana oboremi konye constitution ye nyibone taracha kale tu arenge buya gekogera no mo agirigacha ego ari gocha mugondo chinso mutagete lakini rero nabo korangiri mu agirigacha tabu atima gutago ikera toko morao mugekogera igo konyora ng'a county teriko ba besa bagutare go teriko babekera maguta chigari baikera bari igo korora ng'a system ye nyi yacha amangana agirigacha kaira ne county na to umisete intu na bari igo ekero tukonire kemerikie ritoke specifically ngento kioraganie serikali ye county ekore erigokinya oboremi bwa matoke igo nare go sabe serikali ye county ritangani kabisa erigereria mangana ichipara aso murimi akorwa ipare to kwasa gweteria kemeriki ya guchie chiro egento kende gia kabere buna bona matoka ya iga tiga to county erigereria mangana okay yo commented tamana una nda tebe una bono value addition ritoke liga na bete party ngagenda chinsa muchia merunga nyanga na buchikoba gikoba bintu bira abantu bagota kunaiga una bono chips chieri toke ne egento ke kwanza mono crisp bona chikoro ose clips yebona okay ritoke Buganda bachira as far as korosiri toke na uri korosi wo maru omonto konyutinda buna bono serikali yari ku improve mangana value addition bakaje chi factory bune chi seitoga ritoke omoremi gari gocha go fight kamono patige kurigereria abarimi bagoteseka morimi ateseka ko mugondo kurema orosiri toke riaba ritoke keria bere tabugati asa kuriete guchi chiro chipari chisarigete okay ekerori dokeriria beire kerago chikorion tari korioni beso nyora faitangia gekogera kiro omonto gabwate ritoke lakini ngonye ndito kora mangana value addition te konyarekana itoke riana ritobera mugondo ritoke buna ria ika nkori na jana na ripima chikio na nyora chibesa na ira nanka ekina kia serikali era tokonya amangana value addition warigereri mono na mangana ichipara bono ase oboremi bwa matoke na kibwa gokonyire generally okay inje bwankonyire bwankonyire korumaega gekogera buna bono ndeiga nchobori muga matoke na buna jakerete na kia kemerigi yankonyire mono yagere na jire korente binte korumaega buna bono ogo kemerigi gekiri toke inche mono maega na kia nsomeria abana na bwata matoka mange sana wegari agachire mugondo gatuatwa matoka ichora kwanuka na simigeta matoka mange sana chibesa na kanyorire chiarenge chingia okay kware konyora kingo simeka matoka nyenta gitomu agirigacha igagusimeka agoja baka mugundu simekenera amatoka yakoba nkonyoro uri chirero lakini bono wetera twasimekira barimi abange
echire bono teiyo bu yokonyo at least kero monto gabugate kara tugukorera nkobori ngoro chenga ngwatananeka kore kikore gosento bauti kiero gati oboremi bwa matoke bwa matuka maega na bono. Okay, oboremi bwa matuka maega yane kare yane mbwa rengo buya obwa bono iga baremi igo bage chigu na borobu obwa maega chiro njarenge mbe mono igo kware konyora in fact chigari egari gochakira nyakoe gose yachakira gesonso ekorangeringa matoka eri matonga bagocha kugora bono buna bantu baigwete korwariga bachakira gotwa matoke barente matongo na gase itonto igwete rio ikuru moino twa matoke gatwaenda matonga aria matoke ichura matonga ari gari yagora matoke bapanga bagenda akini gende kigo yachete kigasira nkei sababu kego sira ni chipara chitaiyo para nchiyo gakia maega matoke gabwate chiro ko ntwarenge buya no chibesi arenge chinge ngakinje bwate gas lakini bono iga wana gatebinga matoke buna inja agotobera mugondo timbwati sinkoira igo teri raisi koni amatoka matobu gose amabisi. Okay, nabo konyaineka ari tauni usokoira naro kero monto gabwato konyora ichire bono nchira teyo utatiga rioka serikali yarengereiri gotoroseria factory ya matoke akorosi none clips twateba matoke ngorosi gwari binte bingi una bono boganda bagendereira matoke nagatenga korosi upaka maru igwaini abantu bakonye bono. Okay, mbuya mono asoko gendera gotegerera AGR FM TV asenjira yabene kurwase ensemo ya bomariba asetorenere omuremi bwa ekemeriki ritoke omanyikaine buna Michael Mekenye okorera kwa yenkolinga ki amanyikaine buna Michael Omete Machuka. Asante sana. Nabo igo okorera kwa bongolinga ki serikali ya county erosie chipara nabo igo erosie factory area se abaragende gokora akoira matoka abo eri na barobanyore chibese asenjira yabene kurwasende masionti tangotebanga gendra kurigeria nabo gotegerera AGR FM na kieke umbu kyomugusi.